Lishonile Maswati lamahle, lishonile nebenkosi lenhle. Yemukelani tindzaba tensimbi yesikhombisa. Utetfulelwa umsakato wetithombe yi-Eswatini TV, sibuko semaSwati. Libito lami nguSani Boy Wancwane. Angihambi ngedvwa, nginambongwa wakaDube. Asingene ke tindzaba, Maswati lamahle, sitabukana tihloko tato letihamba phambili lomuhla. Indvuna yelitiko letekuvakasha netindzaba temvelo ithi-ke kumcoka kutsi bomake labangemalunga ephalamende babe nelwati ngetindzaba tekugucugucuka kwesimo selitulu. Malunga ephalamende afuna kwati endvuneni yetemafa kutsi kumiswe njani kusebenta kwetinkampani lebetakha i-International Convention Center and Five-Star Hotel eZulwini. Kanti-ke emalunga ephalamende athi kunesidzingo sekutsi umbiko wephalamende weluphenyo lokusebenta kwemisakato yomibili yahulumende uhlolisiswe emaciniso awo. Tindzaba. Indvuna yelitiko letekuvakasha netindzaba temvelo Moses Vilakati itsi kumcoka kutsi bomake labangemalunga ephalamende babe nelwati ngetindzaba tekugucugucuka kwesimo selitulu kute nabo badlale indzima yabo ekuthuthukiseni live tindzabeni letiphatselene nesimo selitulu netemvelo. Indvuna ke beyikhuluma nayisukumisa umsebenti wekufundzisa bomake labangemalunga ephalamende, i-Women Parliamentary Caucus, kabanti ngetindzaba tekugucugucuka kwesimo selitulu. Indvuna yelitiko letekuvakasha netindzaba temvelo Moses Vilakati seyisukumise ngalokusemtsetfweni luhlelo lokwatisa bomake labangemalunga ephalamende ngabanti ngetindzaba letiphatselene nekugucugucuka kwesimo selitulu, i-climate change. Indvuna ithi yetsemba kutsi bomake labangemalunga ephalamende batawukhona kuba netindlela tekusita live etindzabeni telitulu uma sebanelwati lolwanele. Wabonga bomake bephalamende ngekutsatsa lesinyathelo. Lo msebenzi lona-ke awusiwo welanga linye, kepha namuhla kutaba nje sicalo. Siyethemba kokuthi ndawusitakala, siyethemba kokuthi ndawuphuma senathi ukuthi singenta njani. Sisenato-ke tinkinga letikhona, letinye tibangwa bomaplastiki, letinye tibangwa kujuba tihlahla, letinye tibangwa kushisa imililo. Tonke leti tiye bese tiyenta kutsi simo sethu nanatsi sesibangilesibi, kepha siyatibongela lokokuthi kuko konke lokhu tikhona tinhlelo lesetentiwa tekokuthi singalibambisa kanjani live. Lo msebenzi ubese uchubekela eSelection Park edolobheni eMbabane, lapho khona litiko, bomake bephalamende, masipala welidolobha laseMbabane naletinye tinhlangothi bahlanyele tihlahla letingema-25 letinikelwe nguloncusele live leNdiya Radha Venkataraman. Sihlalo welikomiti labomake labangemalunga ephalamende umntfwanenkosi Phumelele uthi bomake batimisele kuba yingcenye yemisebenti lethuthukisa live lakaNgwane nekubambisa hulumende lapho angadzinga lusito khona. Konke lokwentekako kube nempumelelo emhlabeni kucala endlini, kucala ekhaya, kuphumele ku-community, bese ku-impacta even lonke. Thine-ke sibuke lokho ukuthi nathi asingahlali nje singede sabonakala ligalelo lethu. Sisafuna nekwekuthi loku kwanyalo kusesibonelo nje salokukhulu lesicondze kukwenda. Siyafuna kubona nendlela yokuthi tibiti iphela njani emakhaya, emigwaqweni, emimangweni. Lobekamelele meya welidolobha laseMbabane Sabelo Magagula uthi masipala welidolobha laseMbabane utawuchubeka ngekubambisa hulumende konga simo semvelo. Wakhutsata emaSwati kutsi atijwayete kuhlanyela tihlahla. Akusiko la eSwatini kuphela, the international outcry nje indzaba yelidvwadvwasi, ukuthi kunema-international declarations nathi lesi sawasayina njengelive, so sibambisa nathi hulumende ngalolo hlangothi. Lo msebenzi uhambelana nemkhankaso lowasukumiswa ngundvunankhulu welive wekutsi emaSwati akahlanyele tihlahla onge imvelo, i-Plant a Tree Campaign. Etindzabeni kubika temalanga Dlamini, nginamuzi Mkhonta, eMbabane. Likomidi lelibuke kusebenta kwetimbangalo tembuso, i-Public Accounts Committee, seliphatsise lihhovisi leliphini landvunankulu kutsi licinisekise kutsi linakekeleka ngalokuphelele likhaya lebantfu labadzala lesecishe lisemaphetselweni nekwakhiwa-ke eMankayane. Leli komidi-ke beliyobuka lesakhiwo, lachazelwa nekutsi batawuhlala njani bantfu labadzala kule ndzawo. Likomiti lelibuke kusebenta kwetimali tembuso, i-Public Accounts Committee, livakashele indzawo yaseMankayane kuyobuka kusebenta kwanali indzawo leyakhiwako lekuyindzawo yekugcina abantu labadzala, indzawo yabogogo, i-old age home. Lena-ke indzawo lesakhiwa, kodvwa-ke lesicishe isemaphethelweni njengoba bathi kungumanje seyi-99% complete. Emalungu ephalamende-ke acale ngekuthi aqale atshengiswe kabanti yona-ke indzawo khona lapha eMankayane, achazelwe ukuthi ingabe itawusebenta kanjani. Ngidzinga kufaka ema-curtain. Inhlanhla ke sinawo ibudget yokwenta lokho kulomnyaka. Ngafaka ema-curtain. Mase sifaka ema-curtain, lokunye lokukhona lesikuswele ukuthi siqedzele futhi kungene abantu la, kungene bogogo, staffing. Sikhulumile ke ne-public service netinkomba ti-positive. We will be receiving i-approval yokuthi ma sikhona kustaffa le ndlela ngale ndlela lefanele. Sihlalo walo libandla le-PAC, Phila Buthelezi, nanaye ubonge kakhulu ngalena ndzawo, wacela ukuthi ilondvoloteke njengoba seyitawusebenta, ngabo-ke abantu labadzala banakekeleke basetawungena kulena ndzawo. Uma sitowubuka nathi kufuna sente tincomo letinguto, ngiyamangala nje ukuthi kunesakhiwo lesihle kangaka lesihleti singasebenti, kanti lalaba sidzingako, labadzinga lusito lutawutholakala la baningi kakhulu. Njengoba usho, takhiwo lesethemba ukuthi vele titawandza lonke, seyikhona kuManzini region, iye eMponjeni, semva kutawulandzela oh. Ingabe mahitha ema-aircon ukuphi? Ibudget yakhona itawuba kuphi? Ngoba vele kutowudzingeka la kushise ngoba kuyabanza la. Nginembuto la, kungumbuto at the same time sihlalo kuyi-request. Sicela ukuthi lama-regulations, sihlalo, kungetususi umsindo, ama-guidelines say alokufaka labantu labadzala abe clear, sihlalo, because kuvame esinye isikhathi ukhala sekungena abantu labangadi. Nyalo-ke lokusasetshenzwa ukuthi bahlunge ukuthi ngabe kutawungena abantu labadzala labanjani, kodwa-ke bahlose ukuthi kungene loyo mvu lomdzala lokunguyena adzinge kakhulu, kungangeni loyo lokubonakala ukuthi usenebantfwana leyo ngabe bayamnakekela. Etindzabeni, nginguGiyani Msibi eMankayane. Libandla leliphunga tehlakalo lapha eveni, i-National Disaster Management Agency, lithi-ke emaSwati lafise kuba ngemavolontiya kuleli bandla ngacala kubhalisa ekhasini langcondomshina kutawenda imisebenti letawusita live lakaNgwane nesive semaSwati tindzabeni etindzaweni letehlukahlukene lapha eveni. Lokhu-ke kuvetwe umchumanisi waleli bandla, Wandile Mavuso. Libandla leliphunga tehlakalo lapha eveni linemavolontiya layinkhulungwane nemakhulu amabili, 1200. Leli bandla selibuke kungeta emavolontiya alo latawusebenta kusita sive semaSwati ngetinkinga lababhekana nato, ikakhulu kulesikhatsi kubhedvuke umkhuhlane i-COVID-19. Umchumanisi waleli bandla, Wandile Mavuso, ukhutsata sive, ikakhulu labo lebake basebenta etindzaweni lapho khona bebasebenzisana nebantfu, lokufaka ekhatsi betemphilo, ukuthi babhalise njengobe banelwati lokusuta labo labangadzinga lusito. Mavuso uphindze waveta ukuthi bantfu kumele babhalisele kusebentela etinkhundleni tabo, batawukhona kusebenzisana malula. Kunelifomu lesesilibekile singu-NDMA, si-encourage sive semaSwati ukuthi basebenzise lelo form, barejiste kuze ukuthi babe mavolontiya a-NDMA. Sicela ke ukuthi kube bantfu labangetulu kweminyaka lemshumi nesiphohlongo, 18, but ke asibuki ukuthi umuntu utaba livolontiya agcine kuphi umnyaka, but na usesecinile nje, usese healthy, siya encourage ukuthi sive sigcwalise amafomu lakhona lapha ku NDMA ku website yethu. Lokunye ke lesifuna ukucela ukuthi si encourage abodokotela, bonesi mhlambe laseba-retire, emaphoyisa, emasoja, abantu abasebenza ka-fire, kuthi babe ngibo laba register ukuthi babe ma-volunteer, ngoba bayadi imisebenzi ye-emergency. So siya encourage ke ukuthi ku labo bantu nabo ba register ku website, nalabanye ke bantu labativa ukuthi bangaba nawo emandla kuba ama-volunteer a-NDMA. Lokunye lesingathanda kukusho ukuthi siyacela ukuthi abantu ba-register kule tindzawo la khona bahlala khona. Emavolontiya elibandla leliphunga tehlakalo emaveni emhlaba nakuleSwatini adlala indzima lenkhulu kubambisa hulumende kulweni netehlakalo bantfu lababhekana nato etindzaweni letehlukene. Etindzabeni kubeka temalangeni Dlamini nginamuzi Mkhonda eMbabane. Inhlangano levikela kwanza kwamalala eveva kuleli National Malaria Program ibambe umhlangano nabo babetikhulu besifundza sakaHhohho kuti bafundzisa ngamalala eveva kute bahambise lwati emimangweni yabo. Kanti-ke le nhlangano ithi ngekukhulumisana nabaholi bemimango yethemba ukuthi kutawuba lula kuphumelela kwesiqubulo sayo lesithi Zero Malaria Starts With Me. Lokhu kuvetwe ngilophethe tinhlelo kule nhlangano Quinton Dlamini. Kulandzela kutsi lenhlangano yekuvikela kwandza kwamaleleveva kuleli i-National Malaria Program isebentela kufeza sicubulo sayo sekucedza malaleveva eveni lakaNgwane ngemnyaka wa-2023 lesithi Zero Malaria Starts With Me. Ibambe umhlangano ehhotela lahulumende eSpiki lapho beyiyokhulumisana naboba betikhulu ngesimo samalaleveva eveni nekwenta imigomo letawusita ekuphumeleliseni lesicubulo. Ngekusho kwaQuinton Dlamini lophethe tinhlelo kulenhlangano, boba betikhulu njengebaholi bemimango batawuhambisa lwati ngamalaleveva lokutawusita ekutheni lenhlangano nelive imcedze malaleveva. Sikhulu sasenyakatfo Jubiphathi Magagula nakakhulumela bonke boba betikhulu lebebangenele lomhlangano uthi batawusebenzisana nayo lenhlangano naseyifike emimangweni yabo. Sibonga kakhulu. Sibonga kakhulu. Kodwa le siyathembisa nanathi sibobabe bakaHhohho. Ngokuthi sive namuhla sisukuma phansi siyositshela. Kwekuthi kalona nje ekhaya kakhe akayibambe. Bakhona abezempilo bete batofutha. Ngoba angifuni nanami ukuthi ngithole igciwane lekhama lomunye umuntu. Itobulala mina. Nanaye lo muntu ngoba thina sibababe siyabadinga abantu. Umntfwanenkosi Mkhumbi losebandleni lelibuke timali tekulwa namalaleveva i-Zero Malaria Fund ukhutsate bobabe tikhulu ukuthi baqinisekise ukuthi lolu hlelo lwekufutha lolwentiwa ngulenhlangano lwentiwa kuyo yonke imiti lesemimangweni. Uthi lokhu kutawusita ekutheni lemetamo leyentiwa nguhulumende netihlobo temakhosi ekulweni namalaleveva iphumelele kungakafiki umnyaka wa-2023. Etindzabeni kubika Phumaphi Msweli, eSpiki. Emalunga ephalamende athi kunesidingo sekuthi umbiko wephalamende weluphenyo lokusebenta kwemisakato yomibili yahulumende i-Eswatini Television Authority kanye ne-Eswatini Broadcasting and Information Services uhlolisiswe emaciniso awo. Lokhu-ke lamalunga athi kungoba lo mbiko uveta tinsolo letimatima kantsi-ke nalabo labatsintekako abakadiphendvuli. Lo mbiko lobekukhulunywa ngawo wetfulwa endlini yabayesikhulu emavikini lamabili lendlulile kantsi ukhulumisa tindzaba tekuphatfwa kwebasebenti balamisakato lemibili lokuyi-Eswatini Television Authority kanye ne-Eswatini Broadcasting and Information Services. Lo mbiko ukhulumiswe ephalamende ngemsombuluko lapho khona emalunga bekanemivo lehlukene ngawo. Lamanye emalunga bekathi awemukelwe kodvwa lamanye abenekutsi awucolwe kahle njengoba unetinsolo letimatima. Ivalwa ngibo le ndzaba. Aba thina sifundza lolu kubhaliwe. Witness B ukhuluma ngomuntu lo shonile, ukhuluma kuleli komiti leli. Liyathatha le komiti lobhalela thina, alimfaki witness B. Liyamfihla. Then but liyamfaka lokukhulunywa ngaye. So uthi bekuningi angisoletha report. Angisalivuma mina ukuthi khuluma ngala nto baphendula. But witness B must be hided. Uhambisa umuntu ulethele omunye ukuthi ayisolve i-problem noma vele it's an institutional problem. Cause mawubuka Mr Speaker, ngale kulelesinye kuphethe iboard, ngale kulesinye kune-minister. Kepha leti nkinga tiyafanana. Leti testi nje tixovwe ipolitiki. Ngoba nawuva la kusolwa sile yepolitiki. Simosha ngala simoshe ngale. Iphi ikhasi lapho khona khuluma khona minister wa ICT kusichaza lesimo. Nakuhlanganiswa lo mbiko emalunga bekasayikhulumisa indzaba yalombiko. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela ePhalamende. Lobuke bosomabhizinisi labatsengisa tshwala esifundzeni sakaManzini Bandile Simelane ucela ke hulumende kutsi awubukete kabusha umtsetfo wekuvusetela timvume tekusebenta talabatsengisa tshwala, phindze kube nesikhwama sekubancemphetela ngoba balahlekelwe ebhizinisini lokuke bekuvalwe tshwala. Njengoba kutsengiswa kwetjwala sekuvuliwe, bosomabhizinisi labatsengisa tjwala babonga hulumende kutsi bagcine babuyele ebhizinisini, kodvwa-ke batsi kuvalwa kwamabhizinisi cishe tinyanga letingaba sikhombisa kubalimete kakhulu. Batsi kodvwa-ke batayilandzela imitsetfo leseyayibekile hulumende ngekusebenta kwabo. Bandile Simelane lokhulumela inhlangano yalabatsengisa tjwala kaManzini utsi babheke kutsi emakhasimende ahloniphe, alandzele umtsetfo, nanabo basakhulumisana nalabafanele ngalokusasele lokusaselinyeva kubo ngekusebenta kwabo. Ama-renewals ayinkinga, afaka ama-health certificate labhadalelwa imali eshisiwe, afaka ku-renovate if khona la bese kungcole khona, ku-service abo-fire extinguishers, checking out ama-first aid kit. Tukwaloko we have to buy konke bo-sanitizers, bo-thermometer. It's a very, very, very unfortunate situation. Lebe sicela kona ukuthi i-ministry yaka-commerce isibukele, sesiphila kabuhlungu. Besingacela kuhulumende asibambise, kubona ukuthi ngithi lengazithi besilimele kakhulu for 7 months solo singa-operate. That's about more than 3700 businesses lebeka-affectekile, lacashe more than 18,000 abantu. Labo sibukelwe i-rent yabo isetulu because of the space they are renting. So for lo 7 months umuntu solo akaholi, ucoshe bantfu, ubhadale ama-rent. Besicela ukuthi mane hulumende, ngoba besivile ukuthi lamanye amabhizinisi uyawanika i-relief fund, mane abukete nawo emabhizinisi atshwala ukuthi yena wasita njani. Inqumbi yabo sebavalele tindlu labe barenta khona, batawudliwa tindlu ngathi abakhoni kubhadala. Sikhuluma naMluleki Dlamini welitiko letemabhizinisi ngalendzaba, utsite batawulandzelela ukuthi bosomabhizinisi bayawulandzela yini umtsetfo. Wathi-ke kulokunye basetawukhulumisana nahulumende ngaloku lokucelwa ngibo bosomabhizinisi. Etindzabeni ngiGiyani Msibi eNgwane Park. Emalunga ephalamende afuna kwati endvuneni yetemafa Neil Rickenberg kutsi kumiswe njani kusebenta kwetinkampani lebetakha i-International Convention Center and Five Star Hotel eZulwini. Emalunga akhala ngekutsi uhulumende sewufake timali letiningi kulomsebenzi. Ungakacali umsebenzi wephalamende lobohleliwe welusuku, lisukumile lilunga lephalamende lenkundla yakalobamba lomdzala Mawi Khumalo labuta ngekumiswa kwegontraki leyakha sakhiwo sahulumende i-International Convention Center and Five Star Hotel eZulwini. Khumalo uvete kutsi indvuna yetemafa Neil Reichenberg iletsa ticelo tekuboleka imali, kodvwa ngalana kumiswa leminye imisebenti yahulumende. Yathi uyatama ukuthi uhulumende umsekele, but letinto lebese sogcina uyatenda nyalo ukuthi sivuke siyiphalamende singathi ngiyisi libaphasisa lama-loans, but sekubalula kuye ukuthi no, ngiyaterminate. Nawubona lesizathu akusiyinto beyingekahlalelwa phasi le ikhulunywe. What happens to the profiles of the three companies that are mentioned lapha kuSalo Jalanile? Ngeke, Mr Speaker, ukuthi ngiyacela Minister ukuthi ngishukumisa ukuthi Mr Speaker, Minister akasabuye etshelile iphalamende ukuthi lokhu lokwentekako, is it the interest of the country noma ku-interest yahulumende, ngoba kuthiwa uhulumende, it's his decision. Kube nekuphatamiseka kwemishina yephalamende kwabita kutsi umcondzisi wetenkhulumo Petros Mavimbela agucise indlu imizuzwana, yase iyachubeka sekulungile, ayikhulumisa nalamanye emalunga lendzaba. Sicela ukuthi ngemvumo yakho, Mr Speaker, kube khona singakungeta kulokhu lasakushito umhlonishwa Khumalo. Bengingacela mina, Mr Speaker, ukuthi Minister of Finance angayiphendvuli namuhla, basibahambe bohlala phasi na-economic planning, basilethele i-report in the near future, not today. Ingcweti yetemtsetfo Mashambu Khumalo icondzisile indlu ngalendzaba. Kepha-ke mcondzisi, ngingafuna lokuthi ingathi indzaba between hulumende na-Peace Joint Venture. Lengikuvetako emcondzisi kwekuthi there's pending litigation enkantolo on the subject, on the dispute between the government and the Kiss Joint Venture, Mr Speaker. Nako lebengisa ngikuveta endlini. Umcondzisi wetenkhulumo ube sewujuba kutsi iphalamende ayingasachubeki nalendzaba njengoba. Khumalo sekavetile kutsi isephambi kwenkantolo. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela ePhalamende. Kungabhadalwa kahle kwemthelo wempahla ema-rates edolobheni kaManzini kuyendele phasi imisebenti yamasipala wakaManzini, wagcina angakakhoni kwenta ngalokuphelele yonke imisebenzi bekahlose kuyenta kulomnyaka losetulu. Lokwe kuvele emhlanganweni wokuphetha umnyaka edolobheni nalabasebenzisana nabo ema-stakeholders. Masipala welidolobha lakaManzini uhlangene nalasebenzisana nabo ema-stakeholders elidolobha kuwachazela ngokusebenta kwamasipala kulomnyaka timali lophele ngenyanga yeNdlovu lenkulu kulomnyaka. Masipala-ke bekabeke ibhajethi lengu-82 million 171 990, kanti-ke ukhonile kusebentisa lenganga 81 million emalangeni nengcenye kuleyo mali. Masipala-ke usukhonile nekuchubeka kahle neluhlelo lwekuhlola kudla emashelfini emabhizinisi, wasusa loko lokungekho esimeni nalokungafiki emazingeni labekwe betemphilo. Meya welidolobha Jabu Shiba utsi kungabhadaleki kahle kwama-rates edolobheni kwente kutsi bangakhoni kusebenta njengoba bebafisile. Bonsumbulwana bakakhona ukungena kahle. Kute lesikusolako, takhamiti tizamile loko lekudingakuzama, ngoba nasitawukhumbula kahle sele silidolobha, umthombo wekutfola timali wethu lomkhulu kukoleka ema-rates etakhamitini. Umcondzisi wetemafa khona-ke edolobheni Mfana Futhi Mamba uchaze kabanti kutsi timali tisebente njani. Yes, there were those drops, but also there were some increments there and there, bringing the total increment to about 30.5% from 6 million to 8 million. Lebe bakhona-ke nabo bavete imivo yabo ngembiko welidolobha. Manje kunenkinga thina lapha kumabhizinisi. There's a lot of, into alien, ngoba for lack of another word, of businesses that are not affiliated to any of these associations. We can never say all is well makukhona lokunye lokungalungi. We are complaining about the potholes. Masipala-ke utsi umnyaka ucishe ube ngiloyo lohambe kahle, kantsi-ke tinseya tibe khona letifaka ekhatsi kutsi kungabhadeleki kahle ngalokufanele kwawo-ke ema-rates edolobheni, lekuyintfo lemtsikametako-ke masipala, njengoba kulokuningi ubheke kutsi inzuzo leningi ichamuke kuto leto timali letingaveli-ke ngalokufanele. Etindzabeni nginguGiyani Msibi, Kamanzini. Basolwa labatsatfu emacaleni ekubulala lehlukene bavele embi kwenkantolo yamantshi eMbabane namuhla. Munye-ke uvele embi kwamantshi lenhlezulu ekuseni, kwathi lababili bebasengaveli embi kwamantshi. Licala lekucala lekubulala lelivele embi kwamantshi lenhlezulu namuhla bekungilelo laThando Prince Mamba loneminyaka lengema-20. Mamba wasesigcaweni usolakala kutsi wabulala Nyamane Samson Mafikizolo mhla ka-14 kulenyanga. Mamba ubekwe licala lekubulala Nyamane ngekutsi amgangatse ngesilimato tsite enhloko emahlandla lamanengi. Umbuso utsi loku kwamlimata Nyamane waze wagcine sekasishiya emhlabeni. Umshushisi kulendzaba nguChris Sibandze locele inkantolo kutsi umsolwa agcinwe ngekhatsi esitokisini kute kube ngunati-6 enyangeni letako, asamele incwadzi yekumvumela kutsi aye enkantolo lenkhulu. Umbuso uphindze wacela nekutsi kutsatfwe ingati yemsolwa kuze kwentiwe luphenyo. Inkantolo itivume totimbili leticelo. Kanti-ke labanye labavele enkantolo yamantshi majaha lamabili labo Sibongiseni Paul Motha naMlungisi Shabangu, labasolakala kutsi baba nesandla ekubulaweni kwemuntfu lotfolakele asondziwe wangcwatshwa emahlatsini asemdzangweni. Lamajaha lamabili avele phambi kwabomantshi avuma emacala awo, pheceleti enta i-confession. Ngemuva kwaloko abese sekavela enkantolo lapho abuyiselwe khona esitokisini kute kube ngumhla ka-13 enyangeni letako, asamele incwadzi yekuya enkantolo lenkhulu. Kantsi-ke nasenkantolo lenkhulu kucalile namuhla kutekwa kwelicala laThemba Masimula lowaboshelwa tinsolo tekubulala umkakhe. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela enkantolo eMbabane. Bazothi labahle, kulesikhathi samanje sidawuthi sishelele kuyawunatsa emanti, nasibuya tindzaba tiyachubeka. All I really want this season, la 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 la, is to win a brand new bakkie. Get the season savings at OK, like Rama spread for bread for a low $31.99. Sunlight dishwashing liquid refill, 2 for just $33.99, and Omo washing powder for only $39.99. Swipe your count on card to enter, and you could win a bakkie too. Okay, owners you can count on. Kusekhathi impi yekucedza i-HIV kanye namalaleveva. Kubika Sibusiso Ngubane anamba Dube kaComintaba kaLavumisa. Elizabeth Eswatini TV nginguLinkedin Gule ngingambongwa Dube. Sithemba abantu. Sabukela umsakazo wetithombe yeSwatini TV leti-ke tindzaba tensimbi yesikhombisa nasanza kuzivulela siyakwemukela. Emaphoyisa embube kanye naletinye tinhlangotsi bahlangene nabosomabhizinisi basesiteki kutobukisisana imigomo lekumele ilandzelwe bosomabhizinisi kulandzela kuvulwa kwetjwala ngemsombuluko eveni. Lobuke siteshi semaphoyisa esiteki Superintendent Vusi Ncwane utsi-ke lena ngulenye yetindlela yekubambisa bosomabhizinisi kucinisekisa kutsi le mitsetfo lekumele ilandzelwe bayayati. Kulandzela kutsi Ndvunankhulu amemetele kuvulwa kwekutsengiselana kwatjwala eveni mhla tinge-26 kulenyanga lesetulu, emaphoyisa embube abambisene naletinye tinhlangotsi ahlangene nabosomabhizinisi basesiteki kutobuketa imigomo lebekwe nguhulumende lekumele ilandzelwe bosomabhizinisi kucinisekisa kutsi lo mkhuhlane we-COVID-19 awubhebhetelwa kuvulwa kwatjwala kuleli. Lophethe siteshi semaphoyisa esiteki Superintendent Vusi Ncwane uthi kumcokwa lokuthi labosomabhizinisi bayati lemigomo. Singemaphoyisa embube-ke sikukhandze kufanele ukuthi sibabide labo somabhizinisi bonke labalapha esiteki edolobheni naletindzawo lesemakhaya lapho kunemalayisensi khona ekutsengisa tjwala. Sase sicela-ke nema-stakeholders lakhona laphathekako etindzabeni tekutsengiswa kwetjwala ukuthi sitokhona ukuthi sibanikete kahle lama-guidelines laphumile lamasha ukuthi sitawusebenta kanjani kanye nabo. Siboniso Magagula loyingcenye yalababuke temabhizinisi elibonjeni uyagcizelela ngalokubhekeke ukuthi kwentiwe ngubosomabhizinisi. Gcizelela nje kakhulu ukuthi babhekekile ukuthi basebenze kuleti khathi letibekiwe lokungu 9 o'clock till 5 pm lo Monday to Friday, nokuthi ngema weekend akusasetshenzwa tshwala buthengiswa. Naloko ukuthi le social distancing la ekhathi emabhizinisini ichubeke imaintainwe, naloko ukuthi tshwala abusathengiswa unathe uhlale phasi, lo tawubuthenga uyabuthenga uyobunathela ngasekhaya. Mandla Mahlalela longulomunye wabosomabhizinisi uvete kukhathateka kwabo njengoba bangulabathengisa tshwala. Phase 2 wale COVID lengathi uyahlongota kuveta kuphakamisa inhloko njengemamba. Kithi ke thina lesithengisa lo tshwala namuhla nje sijatshuliswa ukuthi siyavula, but asazi ukuthi ingabe njengoba phela siya kubo December sifuna ukustokha nanasi sitholakale ukuthi sime ku position yokuthi vele sitawukhona ku recover njengoba besolo simile. Ingabe government yena asathi ke lokuthi akunosenta yini nakulokwenteka nga June July. Umphathi welidolobha esiteki uvetile ukuthi kuyintfokoto kubona lo mhlangano njengoba kusho kona ukuthi sive sasesiteki sibambene kude lo msebenzi uphumelele unganzisi futhi namkhuhlane we-COVID-19. Etindzabeni kubika Thembelihle Magutshwa Thombe Ngithemba Shabangu yesiteki. Libandla lelibutsa umthelo kuleli eSwatini Revenue Authority litsi kumcoka ukuthi tinkampani tibe nemuntu lotawunaka tindzaba temthelo wato lotawusebenzisana naleli bandla pheceleti i-public officer kucinisekisa-ke kutsi imininingwane yenkampani ayiweli etandleni letingakafaneli. Lokhu kuvete umchumanisi kule nkampani nesive Vusi Dlamini nakachaza ngebumcoka bekubhadala umthelo. Sitawati kwekutsi inkampani umthetho uthi ithi ingumuntu. Kwananayo lokusho ukuthi sithi it's an artificial person, noma ke ngumuntu lowakhiwa akhiwe ngumthetho. Now sitawukhumbula ukuthi umuntu lowakhiwe ngumthetho akusuye umuntu lo natural longakhona ukukhuluma naye one on one. Ngiyabekisa nje ukuthi nangabe wakhe inkampani yakho, wayibita nga ABC, ngiyabekisa, Pty Limited, uma sesifuna ukukhuluma tindzaba temthelo, thine angeke sikhone ukukhuluma naleyo nkampani ngoba ingumuntu nje, but ayisiye umuntu longakhona ukuthi ukhulumisane naye. So le concept ke ya public officer ke, umthetho wemthelo ke, ikakhulu we income tax, uyaye bese uthi ufuna leyo nkampani seyibese ikhetha umuntu, a natural person, lotawukhona ukuthi akusebenze tindzaba temthelo ke noma ayimelele leyo nkampani etindzabeni temthelo, so that nangabe kukhona lokufuna sikwente lokuhambisana nemthelo noma ke kuhambisana nje libhizinisi lakho, ikakhulu etindzabeni temthelo, sathi lokho ukuthi sitawukhuluma naNelsiwe Ndlangamandla, nguye lolo mele lenkampani lengu-ABC etindzabeni temthelo. Angeke sibheke ukuthi nangabe kusho ukuthi uyayenda leyo nkampani yakho ke noma uyamkhetha loyo public officer noma ke loyo muntu lokhuluma indzaba temthelo, kube ngumuntu longephandle kwaleyo nkampani yakho. Kufuna kube ngumuntu losebenza ngekhatsi kule nkampani, kube ngumuntu futhi mhlawumbe lengawuthi unesigaba cishe lesisetulu kuleyo nkampani, kungabi njengumuntu mhlawumbe lotawuba cishe phasi kakhulu. Kufuna kube ngumuntu losesigabeni lesisetulu so that atowati kokuthi kube ngumuntu lowatiko kokuthi vele la nkampaneni kwentekani. Kungenteka ngalesinye isikhathi kuleyo nkampani uthole ukuthi loyo public officer akusuye necessarily umuntu lo understanda imithelo per se, kepha yebo, sibhekile ukuthi kufuna abe nayo leyo understanding yokuthi tinto kufanele tihambe kanjani, kepha kakhulu kakhulu kuba ngumuntu lesibheka ukuthi kufuna athathe i-responsibility for everything leyentekako, ikakhulu kuto tindzaba temthelo. Asikwamukele ngwanelo muhle etindzabeni tetemidlalo. Inhlangano yebhola kuleli seyethule imigomo lekumele ilandzelwe macembu nakucala isizini ya 2020-2021. Le migomo lethulwe ngusihlalo welikomiti lebetemphilo kule nhlangano, Comfort Shongwe, ifaka ekhatsi kutsi-ke kutawufuthwa tinkundla ngaso sonke sikhatsi nakuphela umdlalo. Shongwe-ke bekathula le migomo kubetindzaba eHappy Valley kaLobamba. Inhlangano yebhola kuleli ngekusebenta nelikomiti lelibuketa imphilo kuyo lenhlangano lisukumiseke imigomo lekumele ilandzelwe macembu asabuyela kuyodlala, lehlose kuphephisa bona abadlali nalabo labasebenta ibhola ukuthi baphephe kulo mkhuhlane we-COVID-19. Lisekela lamengameli walenhlangano, Comfort Shongwe, lophindze abe ngusihlalo welikomiti, utfule leminye lemigomo. After each match, sanitize the place and all the possible maybe infection which might happen, make sure ukuthi ayendeni. You remember the strategy. If you can eliminate, eliminate. So that is what we are trying to do. If we see reduce lesikhathi, that means employing more people. So you know ukuthi kunebantu labaklina ama-entrance emagede, kunebantu labaklina ema-dressing room nema-toilets. We should remember ama-toilets. Le indlu leti te-media esithi bantu batouya khona for after game, maybe your interview. Those things, they need to be cleaned. Mabhentshi, mapali, all those things. So then you reduce time, you increase the manpower. Leminye lemigomo-ke ithi badlali bemacembu kumele bahlole ukuthi bede yini lo mkhuhlane basangakaqali kutilolonga, lokufaka ekhatsi nabonompembe lokutawumele babhalise phansi imiphumela labatobe bayahlole ngayo labatayitsatsa onkhe emalanga, nekuthi-ke emapali kumele afuthwe angakacali umdlalo nangelikhefu kanye nakuphela wona umdlalo. Balandzeli soloko abakavumeleki ukuthi baye etinkhundleni, kepha-ke kubheke ukuthi eminyakeni lotako kube nalabancane labavumelekako ngekubuka ukuthi isimo salo mkhuhlane siba ngcono yini. Licembu-ke kumele liqinisekise ukuthi wonke umuntu ufakile kokuvala umlomo, ema-face mask, kanti-ke nasetimotweni tekuya etinkundleni kumele kube naloko lokubukwako kusahanjwa. Emacembu sekavele-ke ayitfolile le migomo, kanti-ke lamaningi awo abheke ukuthi acale kuleli viki kutilolonga, kanti-ke lamanye sekavele acalile. Lobikela umsakato weSwatini TV kutemidlalo ngiphathiswe Msibi kalobamba. Lobuke kusebenza kwelihhovisi lenhlangano ye-Premier League of Eswatini Petros Vilakati uthe amacembu angabafihli badlali labakhomba timpawu temkhuhlane i-COVID-19. Uthi-ke ngekwenta kanjalo lokho kungabangela-ke ukuthi bahlawuliswe noma-ke bamiswe kudlala. Vilakati bekakhuluma nakatfula loko lokutawusita emacembu asabuyela kuyodlala. Amacembu ebhola kuleli alungiselela kucala atilolonge kuleli viki lelisetulu, kanti inhlangano yebhola kuleli iyathembisa ukuthi itawasita amacembu ngalokunye lokungacinekisa kuphepha kwebadlali basabuyela batilolonga. Le nhlangano-ke seyikwetfulile loko letobambisa ngako emacembu lathule enhlanganweni ye-Premier League lokunye letoniketa wona emacembu. Lobuke kusebenta kwelihhovisi nenhlangano ye-Premier League Petros Vilakati ukhutsata emacembu ukuthi angabafihli badlali abatotfolaka banetimphawu talomkhuhlane. Leyo record ke siyacela ukuthi bayigcine and bethembeke kuyo. Nangabe kunemidlalo lobonakala ukuthi ukhombisa timpawu, basheshe vele baphakamise sandla sekuthi asitakale leyo mdlali noma lisitakale lelo cembu lelo, ngoba kunema-sanction noma kumbe kunetinhlawulo kulelo nalelo cembu lelitawutsi lingayilandzeli lemigomo lebekiwe. Tinhlawulo-ke tiningi letibekiwe, lokufaka ekhatsi nje ukuthi licembu kungenteka ukuthi ligcine liwuluza nemidlalo noma lihlawuliswa timali tekuthi alikalandzeli lemigomo lebekiwe. And-ke kuze ukuthi uhulumende atawuchubeka asivumele kulo mdlalo wethu, asilandzeleni sente yonke le compliance nema-guidelines labekiwe labekwe nguhulumende. Vilakati uthi batobe bahamba balandzelela ukuthi ngabe vele lamacembu ayilandzela yini lemigomo lebekwe nguhulumende kanye nayo inhlangano yebhola. Licembu lelinye litotfola kwekuvala buso ema-face mask lokungemashumi lasihlanu, kwekuhlola lizinga lekushisa kwemtimba lokubili kanye nekugeza kwetandla ema-sanitizer lokutawuba yi-25 liters. Lobikela umsakato weSwatini TV temidlalo ngiphathiswe Msibi eMbabane. Mazolo amahleti yaguca tensimbi yesikhombisa singakahambi, asibuke nathi inhloko tato bethamba phambili lomuhla. Indvuna yelitiko letekuvakasha netindzaba temvelo ithi-ke kumcoka kutsi bomake labangemalunga ephalamende babe nelwati ngetindzaba tekugucugucuka kwesimo selitulu. Malunga ephalamende afuna kwati endvuneni yetemafa kutsi kumiswe njani kusebenta kwetinkampani lebetakha i-International Convention Center and 5-star hotel eZulwini. Kanti-ke emalunga ephalamende athi kunesidingo sekuthi umbiko wephalamende weluphenyo lokusebenta kwemisakato yomibili yahulumende uhlolisiswe emaciniso awo. Masotla mahleti kucala tensimbi yesikhombisa stanshiya nelizinga lekubanza nekushisa lamadolobha akithi lakhethiwe la kusasa ngaleto singo sayithela emakhaya. Isale kahle. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN. Everywhere you go, MTN. Simo selitulu benilethelwe baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN.